Mezenn ha sitroulhezenn. Er sitroulhezenn a zo ur pikol aval melen kentioù ha ker bras ha penn-henten hag a sav war ur gorzennig zister a-rez an douar er parkeier. Asa lavare Yann ar Roue, o soñjal petra edo da Doue pan deus lakaet ur seurt bleuñvenn da sevel war ar yaoutenn, me 'mije bet staget honnezh kentoc'h ouzh an derv a zo aon larkoc'h, en aval bras ouzh ar wezenn dezho hag ez afe mat an traoù en-dro. E-lec'h ar maez a zo aon ouzh ar gwez kolz bravigoù n'int ket brasoc'h eget er veskenn me 'mije bet graet ar re-se e-touesk ar melchen. Ha ça 'vije ket bet deuet Doue da c'houlenn kuzul diganin-me. N'helloc'h krediñ ha ne n'eus ket kalz a spered en noz ne c'hell ket kousket. Ha setu aet Yann d'ober ar vorenn war greiz e gein dindan an dervenn. Brrr ur barr-avel deuet da c'hwezhañ a lakaas da gouezhañ war fri Yann ha war e c'henoù er bern maez e-touez an delioù. Sapristi, kignet e fri, rostet e varv, leun-c'hoad e vourroù hag ar paotr Yann war e gilhouroù. Ha sastañ avat e-maez an abadenn en ur skrabat e dodenn, ker vuan e vijen bet lazhet ganto ar c'holz beskennoù divalo, ha c'hoazh eo brav din tonelliñ, ma vije bet kouezhet sitroulhez eus hag en uhel eo da bet pladet va fri din-me. Ha Yann neuze vont d'ar gêr en ur lavaret e bater O, pemezan, Doue a ra mat ar pezh a ra ar martolod, ha ni n'omp nemet ginoueged.